Na kanale Craft O'Clock. Mam przed Wami kolekcję Velvet Dreams, z której powstanie Junk Journal. Do stworzenia kolekcji będziemy potrzebować padów 30, 20 oraz dodatkowo arkuszy papieru białego, z bloku rysunkowego, starej książki, notesu, papieru welinowego, papieru barwionego w kawie oraz czegoś na okładkę i samej okładki. Ja wykorzystałam brązową okładkę z Craft O'Clocka, specjalną laminowaną. Do tego dodajemy dodatki, jak widzicie, wstążki, koronki, różnego rodzaju taśmy, wszystko to, co lubicie w Junk Journalach. Na początku przygotowuję sygnatury, czyli składam wszystkie kartki, które wybrałam do formatu mojej okładki. Pamiętajcie, że okładką może być wszystko. Pudełko po mazakach, pudełko po kaszy, denko torebki papierowej, jak również możecie sami zrobić okładkę, wymierzając bermatę do wielkości papierów, których używacie. Jak widzicie, składam wszystkie papiery na pół. Będą to moje sygnatury, które będę dzieliła na 3. Do przygotowania okładki potrzebuję papieru laminowanego oraz kartonika. U mnie to jest kartonik po mazakach. Okładkę oklejam zwykłym klejem, z zewnątrz w środku klejam papierem skrapowym. Z resztek, które mi zostały po sygnaturach, tworzę kieszonki, które znajdą się po wewnętrznych stronach okładek. Okładka z kieszonkami są już gotowe. Zabieram się zatem za dzielenie papierów na sygnatury. Będą 2. Używam do tego papierów skrapowych i 30 i 20, papieru barwionego w kawie, koperty, stare kartki z książek, kartki z bloku rysunkowego. Wszystko to znajdzie się w środku mojego Junk Journala. Gdy sygnatury są już złożone, umieszczam je w okładce, następnie przewiązuję w połowie sznurkiem. Zawiązuję dosyć ścisło na szczycie okładki. Dzięki temu wiem, że moje sygnatury będą trzymały się w miejscu. Pamiętam, żeby mocno ścisnąć, ponieważ jak zauważyliście, papier, którego używam, jest różnej wielkości, różnej gramatury, więc żeby wszystko dobrze mi się trzymało, muszę dobrze związać sznurek. Kolejnym etapem tworzenia Junk Journala jest przygotowanie kompozycji do ozdabiania stron w środku. Używam koronek, wstążek, gnieciuchów, dodatków do wycinania. Przygotowuję sobie 20, ponieważ są dosyć cienkie i będę mogła na nich budować moje kompozycje, dodając różne dodatki. Wybieram materiały pasujące kolorystycznie i stylowo do kolekcji, dlatego w przeważającej większości są to koronki lekko pozłacane, brązowe, fioletowe, postarzone kartki z książek, jak również kawałki papieru, w tym przypadku pakowanego, fioletowego, również papier welinowy, świetnie się do tego przyda. Całość kleję klejem Tacky-Glue. Możecie również używać taśmy dwustronnej. Wszystko zależy od tego, w czym wolicie pracować.
Kolejnym ozdobnikiem do mojego journala będą małe tagi. Wybieram arkusz basicowy, czyli taki, na którym nie ma żadnych grafik. Dodaję sobie tuszowane przez maskę rąby z maski Craftoclocka. Używam tuszu niebieskiego, który świetnie pasuje do tego papieru, do tej kolekcji. I następnie całość również sobie rwę za pomocą linijki na mniejsze fragmenty, na których będę budowała kompozycje, które później wykorzystam w Junk Journalu jako kompozycje dodatkowe, jako zakładki, pod którymi można trzymać zapiski, kartki. Gotowe kompozycje wklejam w wybrane miejsca w journalu. Nie ma jakiegoś klucza, w którym musicie się posługiwać przy dodawaniu tych ozdobników. Wszystko zależy od Waszej fantazji. Jeśli widzę, że miejsce w journalu jest dosyć ciemne, dodaję wtedy trochę jaśniejszych materiałów. Kiedy jest jaśniejsze, dodaję te kompozycje, które mają ciemne tła. I tak na przemian. Kolejną częścią przy tworzeniu Junk Journalu jest tworzenie delikatnych ozdób na stronach. Część stron chcę, żeby pozostała pusta. Będzie to miejsce na zapiski, na zdjęcia, na wklejanie pamiątek z podróży, ze spotkań ze znajomymi. Dlatego wybieram resztki, które mi zostały przy tworzeniu sygnatur i po tworzeniu różnych kompozycji do środka journalu. I te fragmenty kartek, fragmenty książek, papier welinowy, jakieś koronki, elementy do wycinania, wszystko to staram się zagospodarować na stronach tak, żeby zostawić miejsce na zapiski, na zdjęcia i na inne rzeczy, które chciałabym umieścić w takim journalu.
Junk Journal jest taką formą tworzenia, w której liczy się to, żeby nie było równo, żeby było trochę chaotycznie, trochę porwanych elementów, postrzępionych, trochę wystających poza równe brzegi. I w moim żurnalu widzicie, że wykorzystując resztki, czasami obrywam je, czasami rwę je za pomocą linijki. W zasadzie nie używam nożyczek. To daje dużą swobodę przy tworzeniu i przede wszystkim nie muszę martwić się tym, że gdzieś jest krzywo, bo w Junk Journalu nie ma takiego pojęcia jak krzywo. Im bardziej równo, tym mniej ciekawie. Im bardziej coś jest podarte, postrzępione i właśnie krzywe, tym chyba bardziej pasuje do całego rozumienia junk journalingu i tworzenia takich właśnie projektów. Junk Journal jest świetnym projektem, w którym można wykorzystać resztki tasiemek, koronek, sznurków, pozostałości po różnych pracach, innych projektach. Naprawdę łącząc różne kolory, różne kolekcje, można stworzyć ciekawy projekt. Można go ujednolicać za pomocą dodatków lub wprowadzając jeden kolor jakiś wiodący. To naprawdę efekt końcowy daje pełen obraz junk journalowego podejścia do tematu. W następnym etapie dodaję sobie takie małe znaczniki właśnie z resztek koronek i resztek wstążki pogniecionej, gnieciucha. Przyklejam je na taśmę dwustronną. Są to takie trzymadełka, które pomogą mi otwierać strony, przewracać je, a będą też miłym akcentem i kolorystycznym, i takim dodatkiem, który dopełni całości na moich stronach. Prawie na koniec mojej pracy ostawiam okładkę. Okładkę zawsze zostawiam sobie na koniec, dlatego że gdy pracuję z ozdabianiem sygnatur, dosyć często przewracam junk journal, otwieram go i zamykam. Dlatego okładka, żeby się nie zniszczyła, żeby nie przeszkadzała, po prostu tworzę ją na samym końcu.
Całość elementów, jak widzicie, kleję na taśmę dwustronną lub na klej. Używam takich samych materiałów, których używałam do ozdabiania sygnatur, czyli znajdziecie tu stare kartki, postarzany papier, koronki, resztki materiałów, które będą pasowały do tego, co znajdziemy w środku w żurnalu. Pamiętam również o dodatkach do wycinania, których mnóstwo znajdziecie na kolejnych arkuszach kolekcji. Oczywiście dodaję materiały, piękne koronki w fioletach, w kolorach, które dominują w kolekcji Velvet Dream.
Na koniec przeglądam raz jeszcze mój Jung Journal i dodaję koronki, dodaję elementy do wycinania, przyklejam w miejscach, gdzie jest jeszcze trochę pusto albo jest jeszcze trochę miejsca i przestrzeni do zagospodarowania. Dodaję dodatki, których używałam wcześniej. Lubię przeglądać Jung Journal, żeby dodać jeszcze takie ostatnie akcenty. Fajnym akcentem jest dodawanie przeszyć zrobionych czarnym cienkopisem, do stworzenia których możecie użyć również stempli, w zależności od tego, co lubicie lub co macie.